Burung unta adalah burung besar yang berasal dari Afrika dan merupakan salah satu burung yang tidak bisa terbang. Burung ini memiliki tinggi sekitar 2,5 meter dan beratnya bisa mencapai 150 kg, sehingga menjadi burung yang terbesar di dunia. Burung unta memiliki kepala kecil dan leher yang panjang, serta kaki yang kuat dengan 2 jari yang sangat besar. Mereka biasanya hidup di daerah gurun dan padang rumput yang luas dan memakan tumbuhan, serangga, dan kadang-kadang hewan kecil. Meskipun tidak bisa terbang, burung unta dapat berlari dengan sangat cepat hingga mencapai kecepatan 70 km/jam.